Yoo, assalamu alaikum, URR. Bii n kontaanita baake, n kontaanita baake, ŋa n faŋ je, ŋa n na moolu je, ŋa n baadiŋolu je, i sawunta UDP. Miŋ keta Wuli Bantundiŋ ti. Yoo, ɲiŋ kontaanoo warata n bala baake, baake, baake. Kontaanoo warata n bala baake. Nte le mu Keebaa Waali. Wuli kana be n kalamunti bari Bantundiŋ fanaŋ mu yaa le ti. Haa, Bantundiŋ Jeeniŋ Kundaa wuluuta wo le to, n mamoolu bota wo le to, ka taa sii Kanape. A bee mu kiliŋo le ti. A keta n ye kontaanoo kuwo ti baake, ŋa n faŋ je, ŋa n na baadiŋolu je, ko i bota NPP, sawunta UDP. Kontaanoo warata n kaŋ baake, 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 baake. Hani ŋa taa domandiŋ, domandiŋ. Niŋ boroo maŋ mee, komootulaa buka loŋ. Hani ŋa taa de. Seydina Ibrahim, a be koyi la le, wo le mu tooɲaa ti. I ye a loŋ, moo doolu be jee, i si wolu teki teki ɲaa wo ɲaa, i buka i je, ɲaa buka i je. I buka i je fo niŋ i bulata a kono. Ŋa ɲiŋ fo i ye juuna ko, ali ŋa tu m be ɲaamiŋ. Parti la victory le mu ɲiŋ ti, UDP la victory le mu ɲiŋ ti. Ali ŋa dete ɲoo la, ŋa bankoo bondi. Tenuŋ nuŋ, Gambia niŋ ali ye a jiibee, 2016 kabiriŋ karteo fayita, foɲo siifaa ɲaa de ka fee bankoo kaŋ. A foɲo diyaata baake. But kabiriŋ foɲo taata fo up to a certain extent, foɲo falinta. A si sumaa ɲaa wo ɲaa, kandoo si tara a kono duuma. Anduŋ hani bii wo kiliŋo be continue kaŋ. Woto sara ŋata wo dunta bankoo kaŋ. Kabiriŋ Ousainou Darboe bondi, a niŋ ko kandoo dunta foɲo koto. Ali a koroosi doroŋ, sumaa si duŋ ɲaa wo ɲaa, tiloo ɲaama, tiloo sumaa ɲaa wo ɲaa, bari kandoo dulaa doo ka tara a kono duuma la. Feŋ maŋ a saabu, bataa lemu. Ali ŋa hakkiloo tu. Ŋa hakkiloo tu. Ali ŋa hakkiloo tu, ŋa n fo kumoo to, ŋa hakkiloo tu n ceekuwo to, ŋa hakkiloo tu n taaɲaa to. Simma dokoo wo le taa diyaata ŋa ba dokoo ti de, ali ŋa hakkiloo tu ŋa ba dokoo ti de. Niŋ i ye a moyi ke kulee la, wo batamanko kulee la, yiri konkoŋ baloo. Te latinde ka ɲiŋ fo, kee wuloo to. So woto, ntolu miŋ ŋa a loŋ ko m be Gambia, bii n fintita ka boriŋ boriŋ, niidiyaa la, m be tambi la miŋ diyaata n be a fo la, Ala taa koolaa Ousainou Darboe la. Ousainou Darboe tumoo, bankoo kaŋ moo ka diyaamu jaŋ, ate koolaa, Ala taa koolaa. Ali a fo n ye jumaa lemu, niŋ a maŋ ke UDP nkoolu la Ousainou Darboe, aniŋ a la parti diŋolu minnu mu diyaamulaa ti, maasiɲolu. You know, Kimeseŋ Jammeh ɲolu. Aniŋ doo koteŋolu. Doolu taata, doolu be jaŋ. Aniŋ fondinkee dantaŋ. Haa. But the rest, wolu bota meeting la to faŋo. Bari bii i be UDP kono. I ye faŋ ko itolu le UDP loo. Ali ali hakkiloo tu. Loolaalu be baluu, i maŋ baŋ de. Ɲiŋ parti loolaalu, hani saayiŋ i maŋ baŋ de. Niŋ ali ko ali be kubo kuto ke la, ate ali watu la. Ɲiŋ parti meŋ ko miŋ maŋ hadamadiŋolu dammaa le taa mu de. Niŋ hadamadiŋolu dammaa te ɲiŋ parti kono de. Ɲiŋ parti, niŋ fennu be ɲiŋ parti kono, minnu ye a loŋ ko niŋ wolu maŋ ke hadamadiŋo ti, wolu be moolu feŋolu kono, minnu be ɲiŋ parti loolaa ti. Anduŋ wolu le Ousainou taa ye a nominate, i ye a toloo. Palaasoo to ye a duŋ a bulu. Batinoo to ye a dii a la. From Sir Dawda Kairaba Jawara ye a dii Ousainou Darboe la. Ali ali hakkiloo tu. Niŋ ali maŋ koolaa, ali ɲininkaaroo ke, i ye a baa le ɲoo to. Ali ali hakkiloo tu. Baax na. Ali ali ceekuwo loŋ, ali ali fo kumoo loŋ, ali ali taaɲaa loŋ. N na audio be jamfa la de, bari n ka ali yaamari le. Ntolu miŋ ye a loŋ ko ŋa n faŋ ka ko miŋ ka n tewo siti, musolu ka miŋ n tewo la. Ŋa a miira ko ntolu, yes, we know everything, we can do everything. No. Ɲiŋ mu simma le ti. Gambia mansayaa mu simma le ti. Niŋ i maŋ siyaa la, i dunta jee, moo te a fo la i ye. A ye waaliŋ baalu de bondi la jee. Ali example wolu je niŋ m be taama kaŋ bankoo kaŋ. Ousainou Darboe, Gambia le ye a toloo. Ousainou maŋ a faŋ toloo de. Gambia le ye Ousainou toloo. Kabiriŋ a daafeŋ, a hadamadiŋolu to, aniŋ minnu maŋ ke hadamadiŋolu ti. Wolu le siita ye Ousainou Darboe toloo. Ntolu moo le Useni toloo duniyaa, na tundoolu to jaŋ. Ntolu fanaŋ Useni Dabo toloo la tundoolu to. Ali ali hakkiloo tu. Gambia maŋ ke ntolu moolu dammaa taa ti de. So therefore, woto ali ali hakkiloo tu, kabiriŋ kee kundaa, musu kundaa, ali ali hakkiloo tu. Ali i batu. Fo niŋ i ka a le ka a fele, adunoo si naa dii i bulu. Bari niŋ i ye a fele, i fita ka i ɲuŋ a la. Moo te jii la a la, anduŋ a be i sii be tee la koto wala taka tejeki. Ala baraka. Dabo ye a kata Gambia de. A kata Gambia baake. Woto Gambia, n kana soŋ ka Dabo ye fisiriwale ti. N ka UDP ye fisiriwale ti. Ali fisiriwaloo jiibee doroŋ, feŋ wo feŋ keta UDP ye fisiriwale ti, ali ŋa a labaŋo jiibee. Anduŋ ɲiŋ palaasoo fanaŋ be diyaamoo be cocoo be a kunto teŋ. Ɲiŋ palaasoo, ali ŋa hakkiloo tu ɲiŋ palaasoo to baake. Ɲiŋ palaasoo, ali ŋa hakkiloo tu ɲiŋ palaasoo to baake. Kaatu UDP la ɲiŋ flag bearer niŋ mu lawyer Ousainou Kondeh Darboe, ate duŋ be a nooma, maybe ali maŋ a la history loŋ. Niŋ ali maŋ a la history loŋ, ali alifaalu ɲininkaa, i ye a baa le ɲooro puru saama, ali kana taki. Tuma doo i takita feŋo doo la, wo buka i tu de. Haa, wo buka i tu de. Ousainou Darboe maŋ ɲiŋ palaasoo ɲini, UDP president candidate, a maŋ a ɲini. Anduŋ a maŋ a daa duŋ jee fereŋ fereŋ. Bari bankoo le suulata a la. Kabiriŋ a hadamadiŋolu, a jinoolu, a tumboolu, a bisoolu, a siyolu, a basoolu, a saalu, a feŋo bee, because wo bankoo be diyataŋ baake. Because wo bankoo, n ka ɲiŋ daafeŋolu bee fo nuŋ, wolu bee be PPP le kooma. Jamaa be wolu kooma. Doolu be NCP kooma, doolu be GDP kooma, doolu be PDP kooma. GDP kooma. Yoo, ɲiŋ soojaaroolu naata wo le tumoo la, i ye wo mansakundaa taa i ye a buruka. Yoo, Gambia hadamadiŋolu minnu be ɲiŋ patiilu nooma, aniŋ jinoolu minnu fanaŋ ka ɲiŋ patiilu be nooma, i ye i kanu. I ye a je ko saayiŋ daal, ntolu maŋ taa dulaa soto, i bee la miiroo naata niŋ moolu, i ye miiroo soto ko ali ŋa taa Ousainou Darboe nooma. A barata Gambia ne de. Tuma doo ŋa jikoo niŋ lannoo soto ko niŋ a ye a tara ŋa a tambindi, a be Gambia bondi la le. A maŋ baayi de. Ala deemaaro, a maŋ baayi de. A ye a bondi le de. A batata bari a ye a bondi le de. So, a wo batariŋ koolaa, a ye bankoo bondi. Ntolu be laarandaalu koto, ntolu be taabuloolu koto, ntolu be laaraŋolu kaŋ, ntolu be siliŋolu kono santo. Ɲiŋ kendiŋo ye keloo ke, a ye keloo ke, a ye keloo ke, a ye keloo ke, silaŋ fo alhamdulillahi, a sotota, a ye a nunkundi lep, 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 lep. A la wo nunkundiriŋo, naata n be n donkaŋ jee, i ye dulaalu dindiŋ i ye muta, silaŋ ko n kana yaaka muŋ ne la saayiŋ, puru saayiŋ palaasoo ɲiŋ saayiŋ ŋa a boŋ, a ye bo jee, ntolu ŋa ke jee. Ali ali hakkiloo tu. Ali ali hakkiloo tu. Ali ŋa n hakkiloo tu. Ŋa n keekuwo loŋ. Ŋa n taaɲaa loŋ. Ŋa n fookumoo loŋ. Ŋa n keebaaroo loŋ. Yiri doo niŋ fanta mulunta, domoɲaa maŋ kiliŋ de. Dindiŋolu, n ka diyaamu atolu le ye.